Alright, so my name Fursacha Kyarti and I'll do interpreting for this video, especially start from minute 1 until minute 6. And the title of this video that I want to be interpreting is dibacain buku yang paling otentik soal duit or psychological of money from Morgan Housel. Okay, so let's get started. Yang kelewatan, langsung aja kita mulai. Luck versus risk. Keberuntungan versus resiko. Luck versus risk. Teman-teman pasti tahu Bill Gates, salah satu orang terkaya di dunia. All of you guys know who is Bill Gates, the one of richest people in this world. Pendiri dari Microsoft, mungkin CEO founder of Microsoft. teman-teman sekarang lagi nonton YouTube ini di laptop yang di dalamnya software-nya adalah software-nya Microsoft Windows. Tapi mostly of you guys watching this video in this YouTube use the computer that have a basic software called as a Microsoft. yang kita nggak banyak tahu adalah bagaimana Bill Gates pertama kali terpapar sama komputer. Mostly of us don't know how Bill Gates for the first time known about computer. Ternyata setelah digali teman-teman, Bill Gates pernah bilang satu buah kalimat. And the fact, after two mini research, Bill Gates have one statement. Kalau tidak ada sekolah Lakeside, tidak mungkin ada Microsoft. If there is no one Lakeside school, there's impossible a Microsoft. I'm super glad that I went to that school. It is a fantastic school. I'll probably send my kids to that school. Lakeside adalah sekolah tempat Bill Gates itu menghabiskan masa remajanya. Lakeside is a school for Bill Gates when he was a teenager. Di tahun 1968 ketika dia duduk di SMP 2, SMP 3. At 1968 when Bill Gates in second grade or third grade in a junior high school. Saat itu sekolah Lakeside mempunyai sebuah program yang diinisiasi oleh seorang guru. In that school there is a program who initiated by teacher. Dia bilang kayaknya nggak seharusnya deh komputer cuma dimiliki oleh orang-orang tertentu. Yuk kita kolekkan sama-sama, hadirkan satu komputer ke sekolah ini. Saat itu it's impossible if computer just for explicit people. So let's go. You work together to get one computer to the school. Itu teman-teman 1968, bahkan orang-orang di kampus di universitas aja nggak banyak yang dapat akses. But at the time, in 1968, most people doesn't have any access, even the student in the university. Tapi mereka berhasil mendatangkan satu komputer tersebut ke Lakeside School di Seattle. But the luckiest time, Bill Gates and his friends, also his teacher, success to have one computer in the Lakeside School. Itu di dunia ada sekitar 300 juta anak muda yang seumuran Bill Gates.
Sure, at this time, there is 300 million children, and this world will have a similar age with Bill Gates. Oke, dari 300 juta anak muda tersebut, ada sekitar 18 juta yang tinggalnya di Amerika Serikat. From 300 million children in this world, just 18 million teenagers who lived in America. Nah, ini yang bikin menarik ya. Dari sekitar 18 juta anak muda di Amerika Serikat, ada 100 ribu yang tinggal di kota Seattle. The interesting point, from 18 million teenagers who live in America, just 100 teenagers who live in Seattle City. Tempat sekolah Lakeside berada. The Seattle City who is Lakeside School was built. Nah, teman-teman tebak, di sekolah Lakeside waktu itu ada berapa anak muda yang seumuran Bill Gates? Can you guys guess how much children will have similar age with Bill Gates? 300. 300 teenagers who school in a Lakeside School. Bayangkan teman-teman, keberuntungannya seorang Bill Gates dari 300 juta anak muda pada masanya ke 300 orang yang bisa akses ke komputer tersebut. Can you imagine, guys, how the likeliest Bill Gates from 300 million teenagers, and it is minimized to 30,000 people who can access the computer itself. Itu baru satu faktor keberuntungannya Bill Gates. It's just the one-off point luckiness of Bill Gates. Sekarang kita ngambil sisi yang paling ekstrim satunya lagi. The other side of luck is risk. So we'll put the extreme luckiness of Bill Gates. There is the other side of luck is risk. Sisi lain dari keberuntungan adalah resiko. Ternyata teman-teman, dari 300 anak-anak seumuran Bill Gates waktu itu, ada satu orang lagi namanya Kent. And the 300 teenagers who have a similar age with Bill Gates, there is the one man, close friend of Bill Gates, there's Kent. Yang menjadi teman dekatnya Bill Gates dan Paul Allen. Kent is the one of close friend of Bill Gates and Paul Allen. Jadi Microsoft itu dimulai oleh dua orang. So the Microsoft started by two people. Bill Gates dan Paul Allen sebagai co-founders. Kent, Bill Gates and Paul Holland as the co-founders. waktu itu juga salah satu temannya Bill Gates dan Paul Allen, mereka gaul bareng, mereka hangout bareng, mereka juga sama-sama geek banget soal komputer, mereka menghabiskan waktu berjam-jam setiap minggunya untuk Bill Gates dan Paul Allen sebagai co-founders. Kent waktu itu juga salah satu temannya Bill Gates dan Paul Allen. And also the one of close friend of Bill Gates and Paul Allen. Mereka gaul bareng, mereka hangout bareng. They do a lot of activities together. They hang out together. Mereka juga sama-sama geek banget soal komputer. Mereka Also have a similarities. Curious more about computer. Mereka menghabiskan waktu berjam-jam setiap minggunya untuk ngulik tentang komputer. They spend their time in
we learn more about computer. Bahkan harusnya nih, Ken itu menjadi salah satu co-founder. Honestly, and is also to be the one of CEO founder of Microsoft. Bill Gates pernah bilang Ken itu salah satu orang yang paling pintar. Bill Gates also stated and is one of his friends who's smarter, Kalau nggak lebih pintar daripada dia bahkan. but Ken is not more smarter than Bill Gates. Mana-mana, Ken itu selalu ngebawa satu koper seperti layaknya orang pengusaha. Everywhere Ken go and always bring one luggage. It look like businessman, Pebisnis pada masa itu. Emang a business at that time. jiwa bisnisnya besar banget. Dan sebagai The soul of businessman and Ken is a bigger than Bill Gates and Paul Allen. teman dekat, Bill Gates bilang, gue sampai inget nomor teleponnya Ken sampai sekarang di tahun 2000-an ini. And because Ken is the one of close friend of Bill Gates also state, I always remember the phone number of Ken, even though until now, until these years. Harusnya dia menjadi salah satu co-founder Microsoft. Actually, Ken is also to be the one of CEO founder of Microsoft. Tapi yang bisa kita sangka adalah Ken meninggal dalam salah satu kecelakaan waktu dia naik gunung. But the fact that Ken was passed away when he do climbing mountain. Pada tahun itu, kecelakaan yang berhubungan dengan aktivitas naik gunung itu tidak lebih dari 30-an kecelakaan. At the time, the accident of trekking mountain or climbing a mountain is not more than 30 accident. Kesimpulannya apa teman-teman? So what is the conclusion, guys? Kalau kita bicara soal investment, kita bicara soal bisnis yang berhasil. If we're talking about investment, if we're talking about successful of business, Seringkali kita menitik beratkan pada, oh ini 100% usaha gua. Ini 100% mostly of us always point that this is 100 of my effort. karena kepintaran gua. Ini 100% karena skill gua. This is 100% how smart I am. This is 100% of my skill. Padahal sebenarnya kalau kita akui, ada loh faktor-faktor keberuntungan di sana. But if we open our eyes more widely, there is the external factor how our business is more success. Yang mempengaruhi teman-teman. Kalau kita menyadari ini, If we realize this, kita akan semakin bisa bersikap netral secara emosi. Kalau we can more have a neutral attitude for our emotion. Kalau kita ngeliat ada orang yang lebih sukses, atau kita ngeliat ada orang yang mungkin nggak begitu sukses. If we see people who more success and the people who lack in success than us. Yang kedua, kita ngebicara soal rich versus wealth. The second point, we will talking about rich and wealth. Bentar Mas Rup, ini kan dua-duanya kalau diartikan sama-sama kaya. The second, bro. This translated is also have the same meaning as rich. Betul teman-teman, tapi ini adalah kaya yang berbeda. That's right, guys. But this is riches in different point. Rich itu kekayaan yang bisa teman-teman lihat. Rich is the one of point we cannot see. Gampang banget kita menemukan orang-orang yang kaya. We usually
find rich people, secara tampilan, kalau kita ngeliat orang yang punya mobil mewah 1M, we usually will find rich people just from look. For example, rich people will have an expensive car and it costs 1 billion. kita bisa langsung bilang, wih, tajir nih ini orang. We directly say, wait, oh my God, this is the richest people. Tapi apa kita benar-benar tahu ini orang ini ngebelinya dengan cash atau orang ini ngebelinya dengan cicilan? Jangan But we don't know how the richest people buy this car, if they cash or pay later. jangan dia nggak bayar 10% DP, habis itu dia masih nyicil juga sampai sekarang. Or maybe they just pay 10% for DP and they do pay later until now. Makanya sangat mudah untuk ngelihat orang yang kelihatan kaya. So it is easy to us to just see rich people from their look. Tapi teman-teman, ini maksud dengan wealth atau kekayaan yang sejati adalah kekayaan yang seringkali tidak terlihat. But what I mean from wealth is the riches we cannot see. Teman-teman, kekayaan yang sejati ini adalah income atau pendapatan atau penghasilan yang belum digunakan. So the wellness is income we already not yet use. Value sebenarnya dari wealth ini adalah opsi untuk bisa ditukarkan dengan sesuatu suatu hari nanti dan juga potensi untuk terus bertumbuh asetnya dari waktu ke waktu. Nah, inilah yang sebenarnya So the value of wealth itself is the option that we cannot adjust with something in the future, and also the potential of option itself to continue growing for our asset. potensi untuk terus bertumbuh asetnya dari waktu ke waktu. Nah, For the time by the time. inilah yang sebenarnya membedakan antara rich dengan wealth. So this is the main point how we can differentiate between rich and wealth. Mungkin lebih mudah buat teman-teman memahami ini lewat analogi diet atau olahraga. Or maybe we more understandable to understand this concept from analogical diet and exercise. All right. I think it's already almost 60 minutes or maybe 5 minutes 37 seconds. So I think this time is enough for my interpreting about this video. I hope you can get a better understanding about what I'm saying in English. So see you in another interpreting in another video. Bye bye and thank you very much.